Chahi Taranithoi Makhagi Angangsing online the class to Honaba Khanare, Dr. S. Ranjan. Now na miyoy nifuga mga positive oiduna, positivity rate sada tara mga dasmik mga yaure. State asida hokiba numid karani asida COVID-19 sandorok pagichang, lepalay tanawang kalagli basigi yang laga, vaccine kapagi ayaba laytriba chahi taragan itoy gi makhagi, angangsing gi anemba classing, online gi kutang do oina tahona na bawa khanare. Athuba matamdalay nga ki official oiba order mathok tu na Thabak to onthok laga ni haina Health Minister Dr. Sapam Ranjan na phongdorok le state asida hogji COVID hengalagli basigi matangda pausi asiga khanana wari sanabada Dr. Ranjan na makhata na hai chahi taran ithoi makhagi angangsing ase COVID ngakthong laba vaccine kapagi khudong chaba leitribani na laichet asi sandorokpa matamda khudong chadaba mayong narakpa yai hiram masigi matangda Chief Minister ga suwari sanaba leire athuba matamda anemba classing ge online class haunabage order ama lainga ki mari lenaba department na thorak laba yai takala maromda Manipur lainga ki health services ki director Dr. K. Rajogawari sanabada mahak na hai Manipur da COVID ki phibam hena lusilakhi ga nei frontline workers singi marakta su positive oi bagi chang wangkhalak le maramadun na vaccine kaptriba ngang sing hena section bagi tangai fadaba lai asumna state asida nong makangda na COVID sandorok bagi chang lepalay ta na wangkhalak lingai ge cherak asida COVID ngakthong na ba vaccine ge precautionary dose kapa phangdabagi khudong chadaba miyam na mayok na re ministry gi guideline matungin na masagi chahi hompugi makhada leiba miyoi singi oina de COVID vaccine gi ahum suba precautionary dose ase lanai vaccination center singda masana sel puthoksaraga kapthokadabani haina leire adubu state asigi oina di private health center amatada precautionary dose kap na bagi khudong chaba leitre maramasina ni suba dose kap khraba matung tha taruk surok labasu miyam na ahum suba precautionary dose kap phangnadre hiram asigi matangda Health Department ki State Immunization Officer Dr. T.H. Maniharga pausi asiga wari sanabada hai precautionary dose ase chahi hompugi mathakke miyoi singi oina dilai nga ki vaccination center sing asida lemna aduma kapna re adubu chahi hompugi makhagi miyoi singi oina de lanai health center sing da masana sel puthokcharaga kapkadabani haiba ministry gi yathang leire maramasina hairiba chahi kanglup ki miyoi sing ase lainga ke health center da kapagi khudong chaba leitre masida state asigi oina de lanai health center sing asina company degi vaccine leiraga kaptabadagi miyamda precautionary dose kapa phangnadriba nei oiragliba phibam masida department ki maikei dagi ministry da cherol thaduna chahi hompu makhagi miyoi singsu lainga ki center da vaccine kapa yahana ba haijakhiba laikre adubu hojik phawbugi oina di ayaba piraktri haike sairak asida manipur da hokiba pung kun marige manung asida sample saniga marfudra test tawbada miyoi nifuga manga positive oiba thengnaduna positivity rate chada tara manga dasming manga yaukre loinana active case samaga humbudraga ni thoida laikre chahi nauriba mahiroi sing school kahan gadra kahaloidra haiba cabinet ta khanaraga ne chief minister hauji covid positive oibagi case hengalagli basige yanglaga chahi taraga ni thoi phawbada leiba mahiroi sing school kahan gadra haiba cabinet ta khanaraga athubada notice thoklaga ne COVID taraina lauroi si haina chief minister nongthongbam biren na haikre laimaramda African swine fever sandorak le Bisnupur district ki laimaram makha laikai da leiba MS Rainbow Piggery Farm da leiba oksingda African swine fever ASF positive oiba yaure haiba Joint Director District Veterinary Officer Bisnupur na confirm tawkhibaga loinana jaga adu da laichot asi sandorakpa thingnaba containment measure sing lokhatpagi tangai fadaba leibana farm adugi akoiba kilometer amage area da District Magistrate na infected zone haina lauthokre makata na infected zone dage kilometer mapan gi area dana surveillance zone haina lauthokre control area oina lauthokraba mafam asida ok puthok pusin tawba yaroi loina na ok oksa machinjak amasung masiga mari leinaba item sing yonba khudaktagi thingle hairiba containment measure ase violate tawba lanai miyoi institution amasung organization singi mathakta eki matung ina matik chaba dandi pigani haire Jiri Turel Lairai namthabada yum taruk namthakre Jiribam district ta Jiri Turel gi ising imai wangkhalatuna Jiri da ising isau thokraba matung ngarang Turel Lairai namthabada manakta leiba yum taruk namthakhiduna amangata yaure yum sing adu Jiribam gi bapupurada leiba Jiri Kaithel ge maning thangba sarukta saba yum sing ne yum namthaki badu da mi asokapan yawbagi paudi leite adubu yum gi potsai kaya marumde amangata thokhe Makata na Jiri Turel gi lairai namthakiba yabage mi paiba leibadage Jiribam Municipal Council District Administration Jiribam amasung District Police Jiribam gi maikei dagi section thorang sing lokhat po ina Turel ga nangna leiba dukan sing amasung yum sing da ahing da mi lek tanaba
amadi khudongthiba thokpa yaba mafamsingda mi changhandanaba ngak senbagi thabak lokhatpa haukhre landslide ki rescue operation toklaga nei None district ki manung chana laiba marang singda singning khaiduna misi mina kaya marum thokliba sige rescue operation chathaduna lakhiba si numit humni gi matungdage leplagani haina Manipur lenga ki relief and disaster management minister Awangbong Niumai na phongdokhre ngarang su makata na thiba humbagi thabak chathabada singning khai pham asidage miyoi ahumgi asiba chang phangba ngamkhre asi tharaga hojik phawbada thogdok thokpa masidagi punna haksang yangkhai ga humdoi phangkhre loina na haksang nipan hojik phawbagi oina thiba khangdana leire thogdok thokpa masida numit taraga ni thoirom lepa laitana rescue operation chatharakpa sina mafam masida mi thiba humbagi thabak chathariba army NDRF SDRF Manipur Police Fire Service na singba personnel sing asida khudong sadaba kaya marum mayok na re hiram sing asigi yenglaga athuba matamda review meeting ama pangthoktuna lakadoriba numit humni gi manung asida awat pa haksang sing adu phangba ngamnaba ahenba forcing su thazilagani haide hojik phawbada thiba khangdana leidiba miyoi nipan asigi manungda thogdok thokpa madubu koliba makhuam khulgi khunja manga su yauriba ne chingning khai badu da yaukhiba khunja amatagi asiba haksang ngasi phawba phangdana leidiba sida mafam madugi khunja singna penadabadage NF Railway gi Deputy Chief Engineer da memorandum pisun khiba laikhrabane hiram asigi matangda khunja singgi oiba mifam ama ngahan khuladu da pangthoktu no warep kaya marum longna khibane warep sing adu da lepna khiba wafam sing adu thabak to anthok pinaba khuladu gi ningthau yauna lusingba kaya na khuyek piduna memorandum adu ngarang khusi nakhibani haide Improvement Exam 2022 Higher Secondary Improvement Examination 2022 gi matam laukthokre ngarang Council of Higher Secondary Education Manipur Kosem ge Secretary CHB re na khuyek piduna thadorokhiba notification amagi matungin na subject khudingmak ke theory paper sing tha asigi kungani thoi ge ayuk pung tara dage nungthil pung ama phawbugi manungda pangthoklaga ne subject pum namaki practical exam na mathangi numit July kulumdoi da ayuki pung tara dage nungthil pung ama phawbada pangthokane theory amasung practical examination pangthokodaba center singge ming athuba matamda laukthorokani hainasu cherol asina makha tarakle assembly ge BSC gi mifam kaukhre tha asigi kun manga dagi hongna pangthokadoriba taragani thoisuba Manipur Legislative Assembly ge ani suba session asiga mari leinana July taraga mari ge ayuk pung tarama thoi taba matamda assembly ge Business Advisory Committee BSC gi mifam Assembly Speaker gi office chamber da pangthokadore mifam asina session asi numit kayani sathagadagi haibadu lepkane mifam asigi damakta committee gi members sing matam sana langna ba Assembly Secretary gi maikidage ngarang notification ama thokre Laumi Singh na harge godown thugai khre DIS Bisorjit Minister Pham Thado u Laumi Singh khoisaungnar ba Laumi Singh na lamphel pata leiba harge godown dage Urea sing thoktuna thugai khre yamna thamoi songningai oiba thogdok singgi manungda ahingi pungani dagi yumdage urea bag ama phanglabadi haiduna thoglakhiba Laumi kaya na har yenbada michang mikhai naibada natana ujada ba mongda har yenbagi godown ge so thugai duna leimai da har kaya ama chakhai khre thogdok thokpham da satuna yengselubada ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯍꯥꯔ ꯆꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3:08 ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯂꯝꯐꯦꯜ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯑꯦꯟड ꯐꯔꯇꯤꯂꯥꯏꯖꯔ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ TH Biswajitna hargi awatpa leiroi haina hanjin hanjin phongdokrabasu hawjikti miyamna har phangdabagi problem asi chauna mayoknarabanina mahak yengduna leibagi mahut minister resign tawba darkar oidribra haina khoisaunaraba lawmi singna ikhoigi pawmida phongdoklakhe ningsingba yai madude MLA singna urea bag lauthaduna Facebook ta har yele haiduna kanna lauri adubu lawmi singna har phangde hairibase har yenbada political gi akhuba miyeng yengbadage thoglakpani haire subject ama fail oheuraba mahiroi singi complementary exam sinbada subject ani fail oiduna supplementary thagadaba mahiroi singsu sahi mangdanaba saruk yahanbiyo AMSGO mahausadagi hongna board ki chana kanglon gi matungin na regular student amana class 10 thabada subject ama fail oiraga de complementary exam pangthokpa subject ani fail oiraga na sahi manglaga mathangi sahida supplementary exam thaba haina chana duna lakle tasengna haidabata 2022 da exam thariba mahiroi sing ase khwaidagi hena marai bak thiraba mahiroi ngakta oire maram aduna COVID-19 na maram oiraga khamtheng na saitheng piraba 2022 ge class 10 exam da subject ani fail oiraba mahiroi sing ase board na complementary exam sinba matamda
Sahi mangandana subject ani fail oiraba supplementary thagadaba mhairoi sing ase exam thaba yahanbiyu haina All Manipur Students Guardians Organization AMSGO Manipur gi General Secretary Sumati Sograk pamna khuyek piduna thokpa cherola mana phongdorok le Minister let pauna lupa lak ani ani gi senpham khusina khibaga loina na Indo Myanmar border gi phibam su yengsen khre ngarang Minister let pau haukip na athoiba mithunglen oiduna more da leba Tamil Sangam gi office da achamba thorum ma pangthoktu handak Myanmar gi tamu town da nongmaina kaptuna hatok pikraba more border town da leba auto driver Tamil macha ne P Mohan amade L Ianar ani gi imung manung gi miyoi singda lupa lak ani gi ex gracia gi senpham oina khusina khre Ukhrul district ke khulkaya da chahi tara rom hena mai gi tax thidana mai thanduna leiram le PM na national emblem gi maikhum hangdo khre Prime Minister Narendra Modi na ngarang ayuk anauba parliament building gi yumthak ta khinba national emblem gi maikhum hangdo khre aroi bada tabi ri bapum namak pu thagat jari